Abusiafo ene adofonom mema obibia akwaba ede ebatuma GHSO munuaba ekwesikapa ne nso minimo edi ehye yi eji edwase da na chese ensem no de madumu esukwa hwehwemu ne no ene edi ebebegu apono so na chese yaka eye eho ensem ne yape ne pomasibre na ene deyi se de amuamunim no Honorable Kennedy Japan MP4 eye Asin Central waye na adwen se eye asofo na difo atrofo de obekoso a expose wo mu wo beka wo manima akopim so wo mu nyoma poni a wo mu eye no wo mu edi ebaba betu edwane ne dey nipa wo de ne ho asem aba betu abonten na machese Ghana fo nyina hu ne se we dear Honorable Kennedy Japan akomplekon we twa wrong meat ebinum si da bi we nya wrong meat bia e na we twa na de wo kan ye na na se dear wo kan no eye ne kwan so a eno no na ebinum nso hu ne se anka de we de nke ye hwehwe before Frank wo de ne besi ne so na we de ase wo twa e de afa ba before na ne nyina eye nsem a wakoka e de afa eye Reverend Obi ehon na busia moma ye mbunra eye ensem no emu said the midi kan ye no Honorable Kennedy Japan ni decision na de ntia wo de the net 2 the seashore as say no dane da enkrofo ba so bebeke kan ensem ni nyina efa asofo ni omabone a wo mo na ye behwa wo de free wo binim eso ama say wo binim na Bishop Daniel Obinim yi say no Ghana fo nyina wo bia ehunu ne ni omabone a wo ye ba no wo asofo binom nso so a aka nso so a sa enso so na wo mo ye expose wo mo emakon na nadodo na nim se anka Honorable Kennedy Japan wo free wo binim so a na anka ene ida se wo ko konfo agrada na agrada ana se Reverend Obofo eso na nso so ye papa yi se de na Ghana fo esuso na kwakwa ye se ye boboni a ye de bo ama ne se wombo obi anim se go keep anim so obebo afa left de hu ya ne se wabo afa right sa ene Honorable Kennedy Japan wa ye ade no na de nipa wode nani aba besi ne so wo no enu hu nti wono so wo ka no ho asem a wode na ba beka fake pastors ho Reverend Isaac Osei Bonsu dodo na enim ne se Reverend Obi na Reverend Obi penya woda asori anidin ene mopa at the Moment of Glory Prayer Army ano na yem papa yi wode ne nsem ebebetu edwa no Ghana fo bebre na hu ne se de bi enya saa na Honorable Kennedy Japan wo se wo ka ensem no because papa we dey once like on ka wo mo ye fake pastors and say difo atrofo and say asofo atrofo no because wo hu no se oye genuine man of God na so se de nipa adwen and se de obi adwen ntafo mpo no wo mo adwen enye kwe ene nipa nso so no ma mo nim se obi ene ne huni nti obi ane se de wote ensem esifa na wo hia ennyoma esi elfa na Honorable Kennedy Japan ekokotena na to the seashore such as what can ensem no na no ene wode atu edwa esem wonim secret efa mopa Trinity a Moment of Glory Prayer Army Trinity a friend no mopa no also wonim secret wo ase na nyoma papa ne de abrebra ase nyina no wonim na ne nyina mu no ena wo se eto so ebiem eka se efa se papa no ekom edunsifo ho malamfo ho fetish priest fo ho nom pepa kwancha na ahobambo ne ho nyoma ne nyina no wono egu ne nsem ne nyina no wo hunu ohu de ekoso wonim de papa no wo yi nyina enti no efa no stickers efa no bana wo mo de to wo nsa efa ne chen da wo mo kom efa ne calendars a wa ye nyina na wo se ne nyina no papa ye papa Reverend Obi oye obi ono malamfo no ho ekokogege saa enyoma we nyina enti no okwa ne ya 45 na na say ye de awura hunhumu aye na bibi na wode aba no abeton de ama ne nsore ema no enti no woton de ma ensore ma na ewo nsunsanso a ewo ensore ma no so na wo ekono ho ekokobo empire no enti no Reverend Obi wo bi a wo ye ne next target so woni Bishop Daniel Obinim ewia
wono e na chese wone no akwa press because wo hwe enioma ekọ ne de wo ye no suma se Ghana fo hu ne se wono de wotenea amana e wo se wo ba bonte no ma Ghana fo ani bie e wo ehu because dwumedi no de asini na so no enye dwumedi eketo na waye na adwen so se wo beko e de akọ awieye no wo ma bibia entwintwa na mo ma bibia ensan no ama ema ne ensan emba na chi enti na no a e no de asini ni so se wo beye enti o ma Ghana fo nyina ehu se eye Reverend Obi wokan fake pastors a womo enenam anaso womo nenam malam so ekwadusifo ho ede womo nuoma womo de ma womo nsore ma no ewrewra ya bosomfo ensa se de be ya womo betimi achim members na dwan anaso betimi ama members no eni aka womo nko a eho no Reverend Obi sa enkrofo nu ebienu nti waye na adwe se wo beyi ne to ama wo bia ehu no na wode nsem we ebebetu edwam ewo na tu a tese ni host kwakwa na nete hon ma wo mo ekeka wo mo ensem no na Ghana for say da bi eba ne sen e na honorable Kennedy Japan wa babontin who exposing crofo who expose obi nim yenim say den awobofo beba agrada beba opambo beba abruka mo ne say de yabobo omudin na nka edidi so san na eba ne sen e na sesi ado aso pese ochimi ya adwen edi free san crofo we so e de ko mopa sofo panyi Reverend Obi so ankono de anka won kan onu wodi ni djuma ye nua be me na ye papa yi djuma dia wodi no ye hu bibia bibi boni bia ewon because eba na se enkofo ko hyiam wo stadium abon paya o hyiam a wo frɛ no Abraham Kesia like ade a wo mo de anigye na ekọ na timi nso so ama nkrofo nso so timi agyan adwamammo wo mo nso so no wo wa ho kyeremu na yi na mo timi afiri wo mo nkonua mu ni bibia mu enti den na wahunu Reverend Obi ho a enu nti ema no ekasa ni ti bi no adwen ebi enso so enene enye adwen efa ne nsam a wo kan no ho na so so honorable Kennedy Japan de won de wonte se wodogo bi enu abe waye na adwen se wono de obe expose asofo atrofo ene wo mo na suma se ne ense enfata na chese wono na waye na adwen se wo be into was wono de wo be get to him very soon we ene ne nsam a wode atu edwana agyenkyere na Ghana fo binum ede ebaye ne bese se ye bekenkan bi ede amamo na mahunu se de wo mo so adwen esi efa yenua Nicholas Edward eba se we Ghanaians we are lazy. We believe in I receive it. How can you be successful in life if you continue to trust fake pastors and send your little hard-earned money to them? We believe in modern day miracle. No so na dwencha wode eba wo hu ne se Ghana for ye mom na chese ye yakwadwofo han se da ne da wo bebrebe samwani mu fifraje usika na wakọ se me de kwakoma sofo asomasi ana sofo benten e de amana abompa ya amame ana wahwehwe me hyebremu e de amame we nyina eka ho ebi enti no wo se ye ma ye ni enda ho ne ye agency ye pe modern miracles ye pe ye prophecies ne de ekokoso ne de ase ya na ebebo ebebu ede aboyem yenua bi nso ode eba ni di enkan was say more followers. Let me ask you this question. I learned that he was a Pentecost member. Why didn't he use his so-called Adom Achede to help the Pentecost church? Or also so agentcha wode eba ye and no say minim se Reverend Obi ye mate se yes wo ye Pentecost ni enti eba ne sen na wantimi amfa na Adom Achede we yi a wo we entimi amfa mboa Pentecost asori no na enu momotimi te ne ho ekọ yes wo kọ akwa ye na adwuma enko na chese bibi ewo eho no mebia na bibi echa se de ye wono bo Kennedy Japan kan nti wo mo ema wo mo eni enda ho ma mechirewa enso ede eba say wrong meat. Reverend Obi is a genuine man of God. Through him, I have seen a genuine repentance of myself and other people. His teaching center on righteousness, not like the others. Kennedy Japan is not like others, and Kennedy Japan, who is sleeping with many women with 22 children, and also so Eddie and also one album where they are wrong me to pan and a channel. And some are working and unity, and and some are working there and for baby. Reverend Obi, I would have some more corners soon. Now, wouldn't you be beer and film?
enya de so obenya de ba kumposem de efrim because eye papa no or ye genuine man of God na onam no so anase nam papa yi so Reverend Obisom ama wono wenya adwensacha na papa no ne nchechwe nyina no ejina se ye wo bebo tenene abrabo entise wo mo aka ene wo titu Kennedy Japan a woni mma bebre awo awo won kwada 22 no na to so no do timu se eye de Kennedy eye no eye na shi eye na bufu eye na time yenua bi enso ede a wode eba ye o say Mr. Ken, we are seriously waiting for your evidence, else you this man. Mark it from today. The wrath of God will descend on you and your offspring. Joking with work of Elohim. Ono so edi no say Honorable Kennedy Japan win. Asama what the abana was in the train. Now what they in Chiremu and I say you will get to him no. Any account hopana for a year evidence prove our work. Efa ebebe to a Japan and yes pan dia any young coupon ebufu share and a beba was so and was nimu a ma as so what day or year or no young coupon aqua and answer one more and crop for a AD a year a fell. Yenya undefeated and so Edward de about say Honorable Kennedy Japan expose them all. Don't leave even an ant from it. Yenya Rebecca and so Edward de about say what about these calendars, chain, bangles, etc. for sale in churches? Why did what advise his disciple to sell these? Please, we are marking the death of Jesus Christ meaningless. The message of the cross is lost in churches. Pastors are enriching themselves at the church. Let's be careful in this world. No one lives for himself. We have a God on us. So edia what they buy yeah. And no some more adede and so edia and no say it is long time ago. Mopa is fake. It's not now. So please don't even bother going to his church if you are. And also edi na just say one eye Honorable Kennedy Japan eye adwo hu ne say eye da kra na wono hu say eye mopa eye fake enti no hu ne say eni kwan so obia etisi eye asori dem debra edi ode ebe o say mopa is a fake and fails. We are with Honorable Kennedy Japan. Nothing will happen to him. Truth is spirit. And also idea and no say I mopa asori no fake and I just say to me bia anyden anymore mo samfo anasem omo lesser gods no enokoko siki for protection into who ne say omo mu ne say Kennedy Japan asema wo kan betimi de na call ha mo anase betimi akwatia no ne enya de say sa ebesi de biara edam yemfa your last comment yemfa ensem no nc yenua bi ede ode ebo say I told my colleague worker that this mopa man is fake but they didn't listen to me because I don't have a proof. I kept quiet. I said that 3 years ago and today Kennedy has added it. Fellow Ghanaians, be careful because the Bible has said it already that in the last days this will happen, so be wise please. Ono so eje no so ono de o hu ye ekache e obi oni ni eye adwuma nanso so no ebie ni ho no ma wo mo agidi because na we ni evidence oni proof bia nanso eye Honorable Kennedy Japan ababe kan de na chese we ema obi a ende di anase ema obi enim bie emfa eho ese ewe yemremu a ena de wono na nyam kopon na Bible no akase nyoma se bi ebesisi ntie ma yani enda ho abusuafo we ene eye ensam a na adwentra eba ye efa eye Honorable Kennedy Japan ne nsama wana ne allegations our level ede etia eye Reverend Obi eye mo papanyin a woda eye asori na no wonso so awo fie sen na wo hu eye ensem no esi efa oni Honorable Kennedy Japan eye adwense de ye binumo ka no anase hu ni se eye wrong meat na wetwan because eye Reverend Obi Isaac Osebonsu no ofri nyame ampa ebusuan se de wadwen echo Fabiano obetimi e de ato ye comment section ebiem nso share your videos no na subscribe to your channel no so wonye ya like your videos na me about no se de nya send eye notification bia no so no so wanya e wo phone so follow your Instagram page so @somajnh_ na emrepem no munia ba ekesika pa making kama dwenche no e de amam dasane ye besane share. The major prophet kum chacha on say me catch was say bomoden na hwe too much GH on say me kan ye nye ne bone pa na kase ye pe wo wi ase ya asondin ti na Adam wo hu nyame ye no nyam no
wɔn nneɛma bi a wɔhwehwɛ ɛwɔ other place ne adeɛ cut wɔn na bɔmmɔden na bɛhwɛ too much gh bɛhwɛ na subscribe bɔmmɔden wo bɛhwɛ pɛ na wayɛ subscribe wo subscribe na subscribe na wo subscribe a na wobɛnya nneɛma pɛ a wopɛ nneɛma papa a wopɛ ahwɛ nyame hyira wo na